So pini itu operasi nang itu kado we media ko te doan pandemi akero ki party lo pini itu 18 lumbajong APHLC mate All Party Leaders Conference labang so party hin peni itu kedamtan election upfront pen claim kita PS along kacipidu katum doan aphan cehan konsi nile tum pini kedamtang tarik krihini ador ke supit abud kalakha kabaso kalakha tengpen kononat kosongsi kedaka PS pensi nile tum ong echot ma mate kehai dun ma la sodi alam the putha ben tum la PS leaders do ana tum kan tum jingki pomlo la pente nile tum kewan jilangarni claim kita maphan to son si nile tum APHLC dar lumba jongalong ke pantang pontu thekjima labang so aputhar pasibini nile tum jehan konlo la pen jingki pomlo lasi APHLC along de darat ke bang an akorte lapen angjir stami nilitu lake hei kacing hom longri longpat kacing hom ke do kana joksi dak APHLC long ke bini la workers ke do an mate PS long a president ke do an tum name alang tum arjab thiplo lapen bini setami tum theglo alang tum han ke hangata ina sibang laplo lasi nilitu 18 lumbajong mahin pen Ela hello non ke bang jilangan istami patumi hata ni la solam he kulo non kini istami na to media the no puji lake ni to jichirui re lapen kache song pen party ke claim ke tam ke pantang ke lage ni to apranda mon jilan sonia lam bang ke la hello nang itu media hoi pen kapachini gam to bang ke la hello non ke charibom mate kecari penangkop po apran kecari bom BJP along kedo akar biatu mate inglong asoto halatu ajahat inglong ara asoto ba aning ke pabi alam the la posong si kulo je APHLC tumke hai un e jila la pen second position along un dekto setelah solam the Ela ke inglong aso tum leka pinpur kali lagi. Halak ke cheso tum. Bongo se na tum. Bihari tum kapre tum si bangla kaninje. Aso kaninje long si inglong aso tum pan apolong pathom lo. Rezal landam lo nang ili tum celandam lo pulote APHLC tum kelong tum. Non huluni elong. Harohini tum si remden lo hadaga. Ala pak harohini elong. Inglong asotum an la siksidu lam the chini asonte siksidu lam the la ke than ke pere alam men alang litum kroi chip ra do thip asonte uluni along tame ada APHLC sinang hai po matro la pak haruini along pulote halada BJP elake Bongali Bihari Party lo ante nang licima tha harada kedo akar betu lapak haru ini pensil itu edet cerai kom nang pun matha thek the pena jo ni hala pu ceram tun rom pena jo harata un echok do korkan chida me harata la song thak lo haru potro pensil em lo ni langdam lo na harada haru potro inglong aso arara tu halada langgam senang halatum mata pen APHLC pan ning chet pen la siksi tum ke pantang nya kan lem senang pola itu mata sote halada tanang hai dek non dak cethana nang itin lumba jong lo lada ong tu tum nang pudun lo dake ke cheso tum do pik oleh ni dake un ede chitu non itu pini result jalan lo hekdam lo
Kici so tum ta bukali butang ke jok tu kamang rampen. Hala inglong aso tum bangsi ini tum bang kacetan kacepere ya bang. Inut bang ini lah lidar susu kacekrong tum bang ini ho. Latu bangsi latangka kalau bisa aja ini non edet kibir nang kono. Lumba jonglo ini tum tekan long lo lada. Ko ano di final result lo 16,384 APSLC tu gelo. Langgam sana. Hala suri ini paro ini ni abu tu lo nange ay. BJP apan bot ke jo atu jongsi inglong asotum an tan ede cerai kong sana long recap itung jornang lepul alang itung la leader kacekrong atum social organization kacekrong atum aja atum di alang itung ke tek kere mucot lo ke di kacekrong ke ama alang itung bang katuk kau kita ikai ke cerai kong makam itu klem senang ko tadi ele tum ke hai unta abad tulang ti ama ini tu cicini damlo la surit potrok akicie situ mansi ka pere mai ni hala aja ka tum ke hadasi bot pirong bena jo non itu adet kibir nang tu lasi niligi puji po bangala hello BJP along ke klaim akar biatu BJP along ke klaim tu bom inglong asotu prap jitpe MP election aprang nang itu nyong si matha dampe mera munciran tha ko ansi nilitum la APSLC phan nang ke ai lo ko ansi kilit lo lit o ene kadi non natum amahang jurem tem tam lo ninyaro macipi da kabor I nei ante matha dam sedang abut ke jokpin no non tuar selam je phala tum chitan the ningkan ko ane bang chong thuye lo non lumba jong long chong thuye la la sini ni tum ki puji ko bang la lo la BJP lo non ta kirip dun li tu apor ola MP election ho ram nang tu matha dam tha a result dak siklang dang ala suri ni ke lage bongali tum lo ule rang ni matha no ci ora bang serak-rakan ko. Lasi non lumba jong long nini to apan akapreka parti pen birta nang palelo non prap jin pen ini panang setompo. Nili tum sisi komiti tu manang setompo. Lumba jong long tabe don seri long tabe. Na tum CUFC non la tahun komiti election ahut MP election ahut ke ile tum APSLC pan ke pahaya panekan plemrong nang watum nangki pudo piglo apos alang itu pan curuno wang serang rak jepan alang itu pan cuning lido son thomala bangela hello la non siya malang itu cebak terek lo nilitum angkrak dan birtalong dun lo siya ke bang asusi ke cuji tu jongsi siya jongsi bang asut pan pidet pulo te labang ke nilitum hitung parti alam gamde lagi aposi lagi ini tuh adet along reno lagi isi riho nangge jok oson lo di riho ta itu nyong si kasa bang jok lok te alang lo ana hoda kasa dak si ini tuh adet lagi riho si non nang jok lupo pasti lagi ini tuh cek kroi tuh hek ini tuh lumba jok ऐसे लगा ना इतने लुम्बा जोंग में भी लगे अति मादा लुम्बा जोंग लोग शिकार भी हम लोग आके पिटेल दो लोगों से लाके नहीं तुमके लाके चेक दो में दे दो लापे रिवेन्यू डिपार्टमेंट सता में दी लाए आन में लाके नहीं तुम ना लुम्बा जोंग आ कॉन्स्टिट्यूएंसी होए में लाके चेक दो में थे खेलो लगे लापे लाके स्ट्रांगली नहीं तुम ओपोज जी लगे लापे लानोन अलग नहीं तुम CME में तुम चेक बात थे खेले जोंग सी lanon elected members satu alang itu aning ki phophe ba aning kang samse dokok polote prap chin penang itu nohok damdera elected members satu nang itu BJP parti benci ora APSLC long bang serang rakra
ini tum kepan klaim pon sedan pu mata pen alang tum wang lap asote nili tum alang tum han kurwang tum bajirji apen lah hello itu akacu ding berita atema 26 alang tum cepahai pono nominated anon kece so tum han ke pon jang ring ini tum hanang cetan harti doji umara pano iem ke peker po nasira elected members atum nang itu si convince ra APHLC na bang juilo puro te hedi ini tum lada campaign mela lasi non elected members atum akinang jong sinang itu kenong ripat kacing hon hala bongoni bihari pan bake che so tum bang nang che rai tipsi ke mema ma kenong ri che penyok nang pora nang itu bang junjun ma di lagi bang la pemahe APHLC apan kolam kali lagi kelam bina aposi nini tum angkrak men birtalong lo ajak MEC tum non elected members tum ta aning ing samsepin pusin nini tum arjulong laso aposi nini tum 18 lumba jong mengalang tum hancuning rilo jongsi nang litum kelong ri pancing hontung pote wang laponto APHLC long nini tum most welcome lo nang litum harang teng pon PPP lapen Kongres lapen ASDC lapen Alma Party tu mata me wang lapo ini tu cesong pongona nang la son pom alam itu pam ini nang itu true media hoi pen acetak polo nang lumbajong constituency hoi pen lapen itu central committee meeting loji mohala dak satame ini tu masal jayga thar kopi tu decision pi pone ala ke mo akaprek anding ini tu chini pon pon Plia bangke lah hello son plia bangke pini setame all Assam BJP itu executive meeting kang ni kubudi berta kelong nung lasonang na kopi apa sih all Assam lah tung dak pini aman kang ni lo nang itu ini tung Cini sana tamane 6 itu itu phalang nolong chit lo long recap itu long apa sih lah executive meeting lah ekdom karbiang long bidam kok nak bukan si banang bilo BJP long ke tu cicini nela la solam the la kontrak aso asalong tum jimene hem so kontrak asa ulong tum jimene paikhana asa ulong baklong tum jimene pupen nang itu eder kaci jora kampen nang ne lasi no ini tum lada asia memata minang itu media thenos tabe ninjelo ne tum long lo CM kuma pasi pekpo boleh ini high command si Cini lo kuma pasi EM pekpo boleh tak high command si kemudian lo nentu lo nang itu mana otiking lo ji boleh ini kata high command si Cini lo Anton high command man cihudai boleh te opisi ke dolang lada karbiang lo butuh cipu mobilet boleh kali makalah lasi nili tu nang cuting la BJP long ke doa na tu prap jin menon apor dolang non tingkan isi raci tim velo la MP bangke la si rasopan ini tu kam kan serang nenji la si non la hai un ele pwedi la hai un ele puke la ke ingno masotum kene la solam thi kape bar kali kapabar cheng ke la ke kicia sotum si ban kaning ji cheng lam lagi la se hayuni ele pomat ile tum jakong pipede e hayuni dat po jakong pieson te jonon kupi lodi data surihini ver lo put di kali makala la pen reject do tekla la ke dili tum arong tin ke thanam e pele dam te pota hai lo nene la si non apor dola ile tum ki chithea pra ile tum kam ke nickname kang sena edet elong ricerai kong sena ile tum la sopir thelong ben ciu e aprang nang linon elected member sabang bangta batai pha ruh cematha tha lahelo ni tum nang tum media hoi pet kachuning rizkan tu mangke lasi nilitum ladak pini lumbajong 18 lumbajong constituency le inta rakpen nilitum le archap thiba sonda taksi APHLC ke rake a constituency tinta
arjab tipko non ke bang jilang arti andami asin hang itong media hoy pa itong pachini polo lapen lakilang long aran anatu nang itong katukoy panala so nilitong pinila bang so media pengko kaning jalang anke nang itong anu tin na cetan pon tapusi nang itong pachini polo asin lan thampe nilam tetang itong pon polo karo Arjuno Habar के हाथ लगे तुम ठेका लो उजित कुमार दे कोपिया पोस्ट alang nila anset alang nilam ke ninje long lo di je karpia mut nang ni pinter chok alang ke ninje ia theke lo hada theka long lo bangla tu maning che thek long lo the mahala da ajab peno ne tu ke reservation long lo tang lo ke palam lo la pen hini pena bangke hada kici so tum sinang bap piklo ke di lapen hada ke do kar bi tum ke halalong ka chira tum thuke di lu piklo lage ki lu kam lo de athema non ke che plan thuji bang ke la kici amen high court pen order teng pen butar list jong si tu amen in than e pulote hedi ho ir thes sining ru re tiksi hala tum aking tak arum non ke dunang po non heavy bang election but chok je presidency la ansi bang kaning je lo karbia but stang ni pina chok lo tedi anak jong heli nang ni karbia tum ni cerap tum setai ni nang ni lam nang arjunji lo ni nang arjudor dil athe bang chini pe me nang but spene ni ki hai ngani nang but nang ni det chok ko ko na bang ke lason tak sinon constituency kepola tohan kejo la constituency kepolong ta karbia rong duji kente hala tuhan injin sunang niloma hala constituency kep akar biara tumta kamang hutusi aku kece pansi jindabad buki pudun tu ko anak kindu lasi lake nitumahin menta aku lason kening jike pinrem no la penilitum kedamtang na non tribal sa tumapan na candidate tumapan bangit tumapan itu PIL case pilo kedi ada judicial code long tadi andar sub judici dolang halat tu non ta case itu declare long elang lasi laki ini tu mo central committee kecing wai hoci decision deng pon pok kopi tu central committee tu lam writing jini seta laki ini tu mahit kan akaci song ke dopon bombo lapen hala case tu si kihai lo pulote high court non case pending lang jadi laso case tani tu kapang tu da pranje pansi non ini tu cingwai bomlo lapen layo si case hai delo pulote la tu mangke MSC puta hokelo lapen non tani tu ki hoking tung te $60 rong te meghala non ujit kumar de dham kapre kapre kamaga te MSC punile tu mahin pen lapen iglo aso ahin bege tu ke hok he lahelo Youth wing, women wing, NSC ake hai, Rajan Timungsar, alang lihem. Kadu kawi, inglong ak hai doan, ladak lumbajong, kaching rumalong, ladak media reporters, kiwa nga po kaprang siya ke ropilo. To, laki ilitum inglong ahawar, laki 6 schedule ahawar, ladak ke paragraph 2 sa paragraph 7, 20 paragraph along kito ke Nithang adim, nithang inglong ahawar ke, inglong akai ansi, word jog long chot nang ji, inglong akai ansi, election tour long chot nang ji, pulo, aron na teng pen, constitution na teng pen. Bon sitami, long riket kachordet la 26, along pen, ilitum along, long riket 10 constituency, kachordet, labang ke, ilitum, inglong akai doan ke, ning pung, ning kikang, ning kioy, kado kawita plain set lo. Lasi, non-election, nakihay, laki, bichipiatum, jasenet, karbiak hay tum si kiong lo. To, wang lo na, ning chiroy lo na, ilitum, party po, ilitum chipu pera, ilitum adet kivirno, inglong akhay, apan, nakidong sit, naki pawir ng kapatid Japan si non Bengolia tum
la kengsa aso tungan ke ili tumapan ng kapetijia pansi India megalong ansitami lapuson si Toklo ladake Garbiang long East-West di Mahasaupu map of India long ta nang litung kadung kawita lang ighurta ladak dipu pansi Toklam Chotlo lasi nilitung women wing ahinten kachuning ri on si tami lapuson long APSLC central level LSC level, CC level, PS level, Kithi Akihai, Sarjai Qatar, Party President, Ben Kijapon Chenglok, Constituency, MSC Doan, Kiturtum Doan, Sitami Lada, Ilitum Nigi Sidolona, Ilitum Chiputo, Chipusit Sededra, Ilitum Apan, Langka, non Ajiti, Hawar ke Haten, Nagiturdun, Alang ni Pansi, CEM, Arpupek ng G, Ladak Statements kami declare Pontanglok. Lasi, Ning Chiruyo na, Laben, Ilitum Kado kami si kami, Inglong Akhay doan, non nang litum, BGP along kido, MSC Kihayatung Ansi, nang litum si CEM Arpu, Arleng Kitela, Chief Executive Member Arpuke, Garbi atung si, Endo nang Popusi nang litum Ching Waipon It ng G. Atema, Jong si Ajit D, Apan Jong si CM, Ladak, State level tungi, Arpupi Tanglopu, Ponta, Ladak, nang litum abang, Adjakong do, Apawar do, nang litum chi exercise ponon, nang litum ang wangle, Ladak CM, Mando, Pulutang te, ilitum, Inglong Akhay Apan Anke, nang litum, Akime si Kempon Popu, nilitum, Kadung kami, Rong Rup Kibiti te, APSLC Penchinglok, Kadung kami sa kami, nang litum apan, Ning Telo, Laben, Ajit D apan ke, CM Arpupi Pilo, Punang litum, Lakadung kawe, Nun Kihaita, MSC doan Chiwai Popusi, nilitum APSLC, Asong Zapo, Asong Zapi, Kithe Kiding, Kadung kawe, Kachisong Arat doan ta, nang litum apan, Chuning Rilo, Laben nang litum apan, Ning Kachithe Pensi, nang Chong Hong Prong lo, Atema, nang litum Pensi, ilitum Akarbi, La, Inglong Akhay anapan ke la bongo sena watu mapan ke dak litum ahawar mamanlong lidet ng G lapen nang litum pen ilitum pen kaduka non MP ilitum Inglong Akhay Hai Dunra ilitum ningisi intinisi dan ilitum cirai kong dodang lasi nang litum mapan kapachini kachuning ri kilake Karbi tangte karbi Inglong Akhay asuan tangte Inglong asuan lasi ilitum ningisi dolanang Intini si dolanang, cilang silat ng nilo, cijim ng nilo, ilitum, kadung kawita, labang so akarbi, ang long East-West di Mahasaw, ciray pon tipo, lapen, ladake, map of India long stami, karbi ang long East-West di Mahasaw, pula-pulong tip ng G, lasi, kadung kawi, akachuning ring, Lapen kadung kami wrong roop atong anstami kachiru kacharnap lakadung kami antami nang litum ame kriven pon popusi nilitum APHLC asong ahintens kami nang litum handling kachitedo atema at least ladaki karbi apaisi MSC nang kihay ki ong lahenlo nang litum apan ning kachitialam nang litum deng pon wekpo lapen arju pon wekpo pusi ning kachitelo arna mahirjumi lapen rada hirjumi nang litum along pedo lapen Inglong Akhay along anta pedolo nang lapen ilitum la APSLC atungki la imikhang anglong turong tip ng G kichi aso tumapan water list kan intan at ng G pula bangke ha 1939 pen kiwang atung anpan ke water list ta amen intan ng G lapen halabang suan intan 1939 pen kiladake elections kami turdon longli aron dado 6 along kitok do Constitution la Dr. JJ Nichols Roy 6 kitok alam Brad dead for him ng G Brad dead chini ng G lapen Constitution Dr. Bhimrao Ambedkar alang list kami Dr. JJ Nichols Roy 6 kitok alang ni kachirap dun lapen ilitum hawar hapat ilitum kachiray ng Japan Constitution pensitum hanang kachinilo aton pinabang putin si kami Rongasar Penchinglok Youth Wing Women Wing APSLC lapen Rad Kai Asong Buan at Jada Party leto si kami ilitum la imikhangang long kachiray tip ng G 6 pulotang te Inglong Akhay Panchotlo Lasi Karbi Kuki Naga Rengma Mizu Paite Siam Boro Chakma
lapen di masa lapen inglong ang kay marginalized section under Asian countries arat angkelitum ning ising tinisi donang posisyoning rilo kadom Iti pasini tung lang. La hello. Moheta ni lipulo seta mera solam nang ni kiru ilender kena pelo. Ilitum amuni datum. Kici so pansi jakong pirong. La lumbajong lo. Lumbajong constituency lo. Kici atum 7,600 baht of voters dulu tu. Ruitulo, Lumbajong constituency lo 7,600 baht of voters dulu. Inglong asotum, non aktif BJP pan mati, Bongali Bihari Party pan ko alo kerap tu. 7,600 halabang kici asotum pan alam ar jumje dera. 11,000 amuni ratum halatum aphan jakong ki pidun ke lake edet elong ri kacit jor dulu tamane nang le hala 7,600 atu malong sinang itu mala 11,000 arak atu mangke nang itu jakong ki pidun lo athema BJP ke hai pon 18,618 gedi 18,618 11,000 ke laki inglong asotum lo ake hala 7,618 nabang ke laki keci asolo amane nangling suri crazy inglong aso arat atum mangke mane edep ilong rita banang pacirai nak kwa mining sinangling vote ke jok lo lagi Om tu ngatum pulo, inglong arate ke hayun pun hai non arizal plan dah lo. Hayun ma hayun ema nang limun cita polam si non ang itu media tekno pen nilila kaning jelo. Munci dam tha la suri crazy na nang melo. Ini tum ebet ke cerai kom je pha. Di kali magala. Suri ini lo कहते हो. La suri crazy tropra Haro ke thomra trokera nar pli atum mangke lake edep cerai kom nak posi vote nang ki pilo EPSL se pha edep cerai kom nang ne atum mangke la suri kris atum bang hala BJP alo ke do abongali bihari atum bang suri trok sira haro trok rakrenar ke vet atum bang si aku nang jakong ki pidun tu lasi nang cemata ta de nang tum kamata ke BJP long gitu tum ke tum BJP hai dia kule BJP de ke hai kali nuti lagi oh lasi nang tum cemata ke mera munci namra non asa o apor dolan chite apran nang itu apor nang pilo la pen nang tum ning ciruira katu kawi itu matha pon pemira edet cerai kon kete nong ki dir kono lahel Sidul long live Sidul long live Sidul patang nang ma Sidul patang nang ma Sidul patang nang ma Jai Katha long live Jai Katha long live Happy people long live. Happy people patay na ba? Happy people long live. APSLC long live. APSLC long live. Six Sidul long live. Six Sidul patay na ba? Six Sidul patay na ba? Romasar long live. Romasar long live. Happy people long live. Happy people patay na ba? APSLC long live. APSLC long live. Solo song patay na ba? Solo song patay na ba?